Anyang laki din! Nadamang ko anak ka rin yung kakano iti Bombay, kumare. Ha? Aywan kumare. Basit lang di narinyok kan ko na. Ay, kunak medyo dakkel ta umutang agpayla kumakin ka. Ay, pasensyakan kumare. Ada ngamin pangaramatak iti inutang ko iti Bombay. Pangaramatam ngay, kumare. Amumatan kumare. Umadaning ti Paskwa. Naskan anapin tasak adi. Yan Anya? Kayat mo asawan. Agpariband ka? Kasta ka di? Wan ako mare. Kan saan laang areban. Ipa-hair color ko pa'y adi. Ay, sana all ang aron. Sana all imutang iti Bombay apang pariband lang iti buok. Aywan ako mare. Kayat ko anapin tasak into no Paskwa. Jack ngamin kahit ang makiatan iti Christmas party dagiti anak ko iti pagadalan akasto iti langak. Ha? Jack kayat asyak lang ti san anak kapareban kunak manan. Andyan laki din. Kaya't mo asawin, inrin yung manan ti utang mo iti may sa Bombay. Wan lakay. Dua nga ro din Bombay ti nakautangan. Una yung nga. Pangal-alaan mo iti pagbayad mo iti inaldaw. Sapay isag ti 10,000 ti inutang mo iti dua Bombay. Danag mo na Berto. Pakadanagam ko ma, katsak mo ti agbayan. Anya? Kung namasi ka ti agbayad, ng manmanu ka mo iti makitangdan. Saan mo nga ro nga inaldaw nga dagayabkin ka? Danag mo na ya. Siyak ti makamu ta utang kumat. Saan kumot ngayon baga dumawatakan kay ti pagbayad ko? Ako namday ta Tandaan namday ta ngayon bagam, Carol. Anya laki din. Wan ka di. Ultimusing ko na stroke sa anak nagdawat kan ka kunak manan. Salbag. Nagsapa ka man, Carol. Apay, umay kan agibati iti bayad mo iti Bombay nga agsingir inton madamdama. Ninaanamat. Wan, idagas kong taawanak ngamin iji balay may ti agmalam. Apay, ada pa kitang dana, mitangaan daw. Mapan ko ipareban ti buok ko iji ili nana. Apaw, dagita kat. Talaga pang pariband mo lang ti kwarta nga inutang mo iti Bombay Ninana talaga. Awan parikot itiray tata siyak mo ti agbayad. Sa bagay mo't kit di Ala, adto ti bayad ko. Bale, 800 dayta nana. Dayta 400 kat bayad ko iti may sa Bombay. Dayta 400 mat iti may samot a Bombay. O sige, itid ko no may daag singer. Agyaman ako unay nana Ala, inakon tamangan no naglukatan ti salon apapana. Ay, sumulagayam nga awan ka nagmalam. Tanapan kalagayam nagpariban iti buok mo. Wan lakay. Ne, mabit lang. Kasla, saan ka amaragsakan na makakitaan na unat ka nakulain ti buok ko Sa bagay, sipod pa kat saan ka mo't supportive nga asawa. Sana ka maragsakan iti buok mo unat, Carol. Hagasan man, inutang mo ti kwarta pinagpariban mo. Napan ka nagpariban iti buok mo, ilay. Nagawit ka nga awan man lang ginatang mo matasiday. Salbag kiday. Anya laki din Berto. Kat mapanak gumata nga dyan yan Timona. Adamat lang ko na akarni. Ay, sanay. Una yan. Sanay. Pagsidata yung langan iti linambong at albos ti kamutay. Importante, kat na ipariban mo, dahi ta buok mo, nagangrag. Anya? Bagim lang ti pampanunutan. Salbag ka. Naimbag ka pa'y kumare. Naipariban mo, ti buok mo sakbaya Christmas. Ay, wan amare. Talaga na pintas ti buok ko niya. Buok lang, ha? Saan akaraman ti rupa? Sardangan nakman si kabakla. Ang mga numalipatak nga agkumari taga po iti kasta pa nagsasaom. Si kakit di, man. Gapulang pintas ti buok mo. Saan ka na maangaw? Anyalaki din. Basta siya, napintas ti buok ko. Excited ang agatin iti Christmas party dagiti anak ko iti pagadalan. Apaw! Irampam nga rudmanin ati ka un-unat a buok mo. Sana ola talaga kunak manem.
Jak ngamin kayat, nga Christmas nga ang ragtibok ko. Iso nga nagaramid akmat ay tiwagas, tag na maipaunat ko. Nangalaang nga iti pinagpariban mo, kumare. Anya, iti sirbidang iti dua barbasan na Bombay ko. Inautang ko, adi. Anya laki din. Oh, bakit wala, Carol? Ay kwa, pasensya na. Wala kasi siyang iniwan na pambayad ngayon. Ay, hindi pwede yan. Ilang araw, sunod-sunod, wala siyang hulog. Sabihin ko na lang sa kanya kapag pumunta siya rito. Oo, malaki pa utang niya. Sabihin mo di siya pwede takbo kasi pwede siya kasuhan ko. Ha? Bait-bait na umutang. Ngayon tago siya. Di pwede yan Ay sige, sabihin ko sa kanya. Nasaya ta imay ka, Carol. Nana? Imay dya Bombay itay. Ibagbaga na ang manumutan ang nagsasaruno nga aldaw nga awan hulog mo iti utang mo. Ay, dito nga rod, Nana. Parikot ko una iti pagbayad ko iti utang ko. Anya, manula ang aldaw tinapalabas manipod nagrinyo ka. Ngam ita, awaday. Ngam sa bagay, impariband mo nga men iti buok mo. Anya laki din. Ay, sapay awan pakitang danan. Awan agayab, uray aglaba ko ma. Wano agdalos iti arubayan kas kadaw nagtibalay. Basta adala ang pagbayad ko. Ay, irimidyo am iti wagas tapno da pagbayad mo. Agung ungat ti Bombay nga imay nagsinger. Saan mo kano nga ilimlimangan ti utang mo tamabalin na kaakaswan? Kasta ka di timbaga na. Katwain! Iso ano di mo kayat ti makaswan gapula ang iti utang. Agaramid ka iti wagas kunakmat. Uray ladwa ti Bombay mo ngam awam mo trabaho. Inusar mo lang ang nagpariban. Anya laki din. Dayta, kas kala nakakaasitan. Lakay. Karibriban lang ni tabok mo, ngam kasta ti langan. Langa, ti awan pagbayad na iti utang. Si kakit di mo, ibis at tulungan na, kasta mo ti bagbagam. Sipod pa'y, talaga saan ka supportive nga asawa. Uray anya pa iti bagbagam. Saan ka tulungan, Carol? Yung kakagkarolingan na no isaw. Makamu kang agbayad iti utang mo. Nukunada nga ikulong na ka, ay yawan bibiyang ka. Anya? Saan ka mga imbaon? Tapno agutang ka iti dakkel agatan. Naimbag kumamot ano, may salaang ti baybayadan. Ngam samay. Agasang may dahita dua Bombay ang naglalaad. Nangingisi da pa yung siya. Yun may isa. Saan ang nausar ti kwarta dito balay? Inusar mo lang iti just kay abuok mo ang nagangrag. Isama ka mo kang magbayad. Ne, apay dagita kalabtikok nga imat mo kumare. An-anom nga dagita? Ay, handa pa nga ramidak kumari. Ha? Ay, gayam, amangan no, kayat mo, tagkuyog tayo ito na rabi eh. Papananta ko ma. Disimberitan maray, agkaruling taman kide. Anya? Agkaroling nga ibagbagamat karol. Apay, matinding pangangailangan. Si kakit di mo. Wano saan lang ti sungbat mo. No umay ka wano saan. Anyat amom na makaurnong ta. Oray sa nga ribo iti manong nga oras. Hindi mayata na. Anya ka tagkaroling nga ibagbagamon. Ay awan, sa anak nga umay mare. Si Kalatan. Ay. Mangibabayin ka talaga, Carol Ne, anya ko mati nakababan iti pa nagkaruling. Mas nakababan ti agkurakot wano agtakaw sana ya. Silang gibusis mo. Una yan. Anya? Rugyak inton malam ti panagkaruling ko. Adala mo urnong ko. Apay ti ko na may bingayan ka. Saan? Dayta. Awan ngaminan ti pagbayad mo iti utang mo. Iso tila malaglagip mo nga ramiday. Agkakwarta ka lang. Adulakot nga. Mangibabayin ka talagan. Sakpayin nga asawam ti mababay ni ti kasta nga ramid mo.
Utang kanto mo kami nga utang. Nagsasanga Bombay ken barbasan ti pag-utangan. Manyang ita. Sumardang ka man, Berto. Nawan tinasayat nga ibagam aguli makalaang. Salbag. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ay, We nakapaka! wish you a Di na Merry kukunyag! Christmas. Tatang! Ay! Kunaklakit din o, sino ti silang agkarkaroling? Si kamagang kumare. Ha? Naku, nagdakkel nga palang gana mo dahil tamtambura mon. Ala! Aywan kumari, siya karon. Apo na yan. May sa magkarkaroling. Di ka laki inayabanan nila kay mo. Patyam mo daday, Aberto. Alaki din kumari. Kinantaan ka, nagpintas ti kanta. Mangasot ka mo na. Anya? Dahil lang ti kinantam. Agasot akong kunam. Anya laki din Karol. Kasla matinding pangangailan na talaga talamida mo. Ay, Awan nga, pagbayad ko iti Bombay. Iso na panunot ko, ti agkaroling latan. na yan. Sa nabali atan ipariban mo day tabuok mo ako nam. Presentable ka ko naman, John. Alaki din, Mari. Awanan ti adu-adu pa'y asaw. Mangtad ka kitinta, kinantaan ka. Tanay, mapanak pa agkanta jilaod, agpadaya. Ay, una na ti kastoy abiyag. Nagpatpat naga ka nagkarkaroling amni. 300 lang tinaurnong ko. Pulos pa yung awan turo ko. Anya laki din aya. Buti, nakita kita. Saan nahulog mo? Ay, nakakagulat ka naman. Wala pa akong tulog. Di ko tanong tulog mo. Tanong ko, hulog mo, utang mo. Ilang araw sunod-sunod wala ka hulog. Sir, baka pwede bukas na lang. Kulang kasi itong hawak kong pera. Kahit magkano yan, bigay mo na. Mabawasan utang mo. Huwag ka na tago-tago. Demanda kita. Anya? Akin na, kahit kulang. Bukas hulog ka. Iwan mo nanay muna, ha? O sige, ito na. Salbag kiri. Tiyak pa'y nakaawit ng nasabat ka pa'y lang. Una yun day lang ha. Nakabut-butang ka pa yan. Al-alya. Di na ako nakasarsarita, Berto. Ha? Ang mga numadurab ka kunak tumat. Sumanao nga. Pangasim man tayong kamaturog. Una yun. Tapno at dalaing may bayad mo ito utang mo. Kat, anya kumaita. Kaya nangarap din na urong mo ay. Ada. Awanan! Invite ko dito mong bayad. Salbag ka. Ay, haping agpukaw ka kastay. Damdamagag laing no danornong mau. Ungit kin pukaw ti sungba mo. Aguyong to. Ay, sardangan na. Panawanak dito ita maturuga. Inak manan agkaroling inton malam. Wala nga rin di sir-serve mga asawa. Awan may tultulong mo. Sumanao ka pa lang ha. Bumanaw! Kayat mo asawan? Aging gaita? Agkarkaroling pa lang, dadya karol? Un kumare. Awan ngamin pagsapulan na. Kita mumuten. Nagsasanga, dagiti Bombay na. Dayta katibagbagak. Pinangriband na lang jay inutang na iti Bombay. Ngam ita, marigrigatanen iti kwarta pagbayad na. Puno day tamare. Manumatan ang arod alawas nga agkarkaroling dadya babae. 15 days san. Agasaman. Maturog iti aldaw. Agkaroling iti agpatpatnag. Agsapan tuno pa nagawid. Ayan na. Anya? Idi pa karon na minsan niya. Paawit pa laeng ang nagapo nagkaroling. Nasabat na kano ti Bombay abarbasan ang nakautangan. Nasigod man tinakirulan na si ka. Oy. Imbagkit diya, tadalat tamang tadkan kwa na nga oray parparaw pao ti kantana. Sapay palangga na kanukin ganun ti usarin na nga kanta. Un mare, palanggana adadael ken but agalon. Ay, una yan.
Ribandad ti buok na, ngam agparparikot mat iti kastaunay, gapo iti utang na. Daytoy balay, tinaturong ko. Balay mo, Gina. Anya nga may tuloy na? Uy, kumari, ukis na ba? Nalpasan ti December nga madda ka pa'y langag karkaroling? Gusto kumamatan ah. Si kakit dimat kumari. Awan pa'y kasupusuportam mo. Apo una yan. Inrugim tinagkankanta, idi na palabas alawas. Ngam aging gaita, first week ti January, adda kalatang aggal-ngalaw-ngaw. Ibagamlaang kumari no da maitad mo wano awan ta pumanawakon. Sayang lang ti effort ko nga. Hays! Alaman laangan. Ato iti sa nga gasot a pisos. Paggatang mo iti baro a palanggana. Kaasi mo ta palangganam. Anya? Ngam no kunam anayunak pa iti igatang mo iti galon. Ay saan kumamatan Mala, ingkag kanta di takaruba. Bareng ada pa'y may tedda nga uray nalpasan ti Christmas. Pangasim man karon. Gusto ko man dahita pa nagkankanta mitirabe. Nek, apay apagsardangan na. Apay dakas. Apay saan ka mabay? Ngagkarkaroling ka kit nalpasan ti December. Second week ni ti January. Nga madda ka pa lang mang tamtambor iti palanggana ken galon. Salbag ka. Oho, tinapatag ka sa anak nagtaktakawan niya. When angam nakababay nga road. Nawatam. Saan ko pa analpas ti babayadak iti dua Bombay ko? Iswasardangan nakman Berto. Kaya't masawain. No bilang ta April amalpas ti utang mo. Sumardeng kanton nga karkaroling. Ni April. Puuna yan. Mapapayin ako ni ti kastangar aramidan. Mabain ka lata ka di. Nagado ka nga. Mala. No saan mo pa yung langay sardeng na itangar aramidan? Agsina talangay. Makamukan iti biyag mo. Anya? Utang kanto mo kaming utang. Naimbag kumamot nasayatin ng ususaram. Ngam saan may, tadi tabok mo ng angrag. Unayay. Pangaasim man, tamang sapol kalangan iti panggadam. Sana rin karkaroling tanay. Nalpasan ti December. Anya laki din. Ay, makapabwisit at talaga ti kastoy. Saan ko maawagan ti gayem ko? San ka kumamot nga umanong kasta bakal? Ang mga no isimsimpada pa'y laang dagiti natumba apos ti kuryente. Isimsim pa pa'y lang ngay bagbagamot. Idi pa'y kalman nga wan kuryente. Kat mawatam kumamot, Delikado mo ti trabaho dagiti linemen ka. Sana basta-basta. Delikado manan ngay bagbagamot. Kat mabaybayadan damat. Nagdakkel ti baybayadan tayo iti kuryente. Ngam kastoy latan. Kas iti na ko na, mawatam kuma. Anya nga tano i-post ko iti Facebook. Dagita nagbubontog ti trabaho da alignment. Asos, Berta, agar aramid ka man iti magusto na ko na. Anya laki, iti na natin bakit ko. Ay, talagang awan pa'y laang kuryente ita. Aglabaak man langan. Handwash. Ay, salbagkit di ti kastoy. Oh, kumare. Nagsapa ka mo nga aglablaba. Kasla, saan ka nga apektado iti brownout Anya saan nga ibagbagamot po rin? Apektado. Mabisbisit ak nga rudol. Ura siyak nga rod, kumare. Apektado ak mo ta. Nung kunkunada mo nga isimsimpa ka nun dagiti linemen. Isimsim pa nga. Nagbubuntog na nga gargaraw nga. Nakitam ka de, dagiti post ko iti Facebook. Nako, kumare. Wan nakita. Nalabos ka mo. Pagsasawam mo tan dagiti linemen. Kasanumat nga min. Makabwisit da. Manumat nga aldaw da iti a brownout. Si kakit di mat. Aywan gayam. Nakitak iti post mo akasla problemado ka unay asaan mo ang makontak ti gayam mo nga ibagbagam. Asino ay day dyan? Kwa.
Ay, basta. Lipatan mo, noan niya ti in-post ko, Mare. Kumare. Kasla hagad ka ita, Stress kan samatan ka po iti brown out. Ay, naku nampay. Ma-stress ka talagan. Jack, lakit di ka ba ilang ti kastoy? Naku, kumare. Awatim ka dilatan. Amo matada na riga ti trabaho dagiti lineman. Sana just ti trabaho da, you know? Kasanumat nga min. Nagbayagan da ito'y a brown out. Saan ko na maawagan ni... Ni? Asino? Ituloy mo niya lagi din. Saan mo maawagan ti lineman mo? Kasta ka di? Si kakit di mo. Awan lineman ko. Ti kayat ko asawan, jak maawagan ti gayem ko nga da iti sabali a lugar. Aha! Ti ko namkit di. Kasta una apong dot mo, kaputa saan mo maawagan ti number Tom. Kasgela dayta. Oy, kumare. Ang mga nadamakangagkin ka narigatan. Oh, danag mo na iya. Awan ti agdang-dangag. Iso nga minimon. Dahito brown out ti magagapon o abay asaan kayo nga nagkita iti pangisuksukatam. Kinilakay mo. Ay basta, saan apudno dayta, kumare? Oy, nagbuntog ka, lineman! Ha? Manang Berta. Si Kamad Gayam. At nakadipay saan yun, ay simpa? Manumatan nga aldaw awan kuryente. Ammom ka di dayta, ha? Pasensya ka kuman, Manang Berta. Ado pa'y ngamin di simsimpami. Kanamo tayo mat anapig sa tilimaba sa bagyo. Kat, anya kumaita? Trabaho yu dayta. Iso anas ka napaspasan nyo kumamat. Aywan gayam, nakitam ka di ti post ko iti Facebook? Ha? Aywan manang. Nakita nga rod. Kat, anya ti makunam. Pudnumat dagiti impost ko, saan ka di? Nagbubuntog kayo kunakmanan. Manang Berta. Pasensya kay kuman. Sapay ko mata maawatan nyo, mate. Tapno iba kakada kayo. Sana makatultulong dagiti agkakadakas nga impopos yu iti Facebook. Anya sana makatulong? Kat pudnumat Darasan nyo nga isimpa dagiti nasken nga isimpayo. Tamasapol konti kuryente. Pasensya talaga manang. Ar-aramidon mi mati amin nakabagalan mi kay. Takdaram day nga ibagbagam. Tano saan? Ipatulpo kayo. Sabag kayo kitdi. Oh, kumare. Kasla problemado ka manana. Anya kay manan tinaban mo imbaga ka dagiti lineman. Ay kidnapan ko man ang pinagsasawan ni Daa. Nakabumbuntog da nga gargaraw. Saan ka kumamada kasta, kumare? Kasi madagiti lineman nga agdrab-drabaho. Tapno agsublilain ti kuryente tayo. Kasanumat nga min. Manon nga aldaw. Sakit nagbubuntog da. Umabutan ang makalawas at maawagan ni... Ni kabit mo, kasta ka di. Ay, amina mo, kumare. Ay, si kakit di mat kumare. Nakapigpig sa day tangiwat mo. Saan ka kumamot basta mamat pati ka dagiti chismis amang mangag mo? Chismis? Ha? Kano amin na tao dito lugar tayo, kat amo nga adda kabit mo. Kamaysa, nakita ko man na nagiti post mo iti Facebook. Grabe ka man. Pagsasawa man talaga nagiti lineman. Sana bali tapudno matibagbaga. Nalabas kan. Di ka naman siyan ka nagiti lineman na pagsasawam. Anya? May sapay. Dahil tatibaragan ka. Awala nga rin may tultulong mo. Ngam nagatumay lang nga sat-sat mo. Salbag ka. Abi, basta ti kulay na pingping mo, Berta.
Tinungpanak tiyawanan bay na bakla. Anya, apay at tinumpana ka. Anya tinaramid mo. Inong tanak gapo ka dagiti post ko iti Facebook. Nakuna na nga awan ka no ti may tultulong ko sumanauak. Imbagak mo't ngamin ganyan ka bakay. Sana kung kumpurmiting kay pupos iti Facebook. Gumawang tidingdang kam. Kasanumat ngamin. Nabaybayagan dahito ya brown out. On and off ti cellphone ko. Numalpasak nga agpost ko't idepak manan. Ay, anya lakit din. Amom, Berta, husto tinarami daya baklang ka. Mas makatulong ka no agulimag ken urayim latan nga agad da ti kurinte. Awanin ta dope angem. Ngem ka angem. Amirisem kidalay bagtimbaga ken timakagabaw no apay at tinumpana ka. Makabannog ka talaga tiyag trabaho. Ado pa'y tinaskin nga isimpa. Awan nga ron. Kabayatan nga da tayo dito yung marigrigatan ka mabamban no gamang isimsim pa. Adamot dagiti tawa sana makauawat. Kaya't dakit may subli ada gusti kuryente. No maminsan, makabwisit dan. Nakadkadlawan na bambanog kayo Uwan nga rod po rin. Makabannog ka talaga. Adoy ti imat ko ang merienda para kada kayo. Ay na, agyaman kami unay puring. Awan anyaman na. Amok na bambanog kayo. Iso anang isaganak iti merienda para kada kayo. Ay kasta ako ma. Imbis nga da ka dita amas asar nga awan kuryente, agaramit ka lang iti merienda dagiti lineman. Nakatulong ka ba Wan mo't maala, ag merienda kayo nga rodan. Ay na, naimbag ka pa'y pureng. Naramid mo tinangipan iti merienda dagiti lineman. Ay wan na. Itay pa'y ngamin at ang tanawak ida jitawa mi. Amok na banog da. Iso anang ipanak iti pancake kun kape. Ay uwan iso ka pa'y atulong mo mo't kadakwada. Iso mo lang awan kuryente. Kat awan maararamid. Nagluto aklatan iti meriendada. Ay kasayaatan dayta Imbes nga da ka dita nga agung-ungat gapo iti kaawan ti kuryente. Tumulong ka pa'y kidi Saan akas kini Berta? Akas la ipatay nan ti kaawan ti kuryente? Dahil mait, parikot na unay ti kuryente. Saan nala maawagan ti kabit na, iso akas jay. Kasta unay arurod na kadag iti lineman. Anya laki din. Berta, pudno ka day at tinungpana ka ni bakla. Ay, wala na. Nagsakit mo't at itong pana. Awan mo't tidakas nga raramidak. Anya nga awan mo't nga ibagbagam. Apay, dagiti post mo iti Facebook may papan iti kaawan ti kuryente. Apag sasawampay dagiti lineman. Saan adakas day jay? Kasanumat nga minana. Manumatan nga aldaw. Jak maawagan ti... Te kabit mo kunam kidi Ni, baka yumat kit di nana. Tangiwat yuman. Chismosa kayo matamaysa. Ay, sorry Berta, saan ka kadi ang mabaeng? Amin a tao dito'y lugar tayo kat amuda ti aramid mo. Anya kumaita. Tinapatag kanyak kat naragsakak. Kat kasanaw ti asawam. Basta, makamumatan Basta siya, kayat kun amay subli ti kuryente. Kayat kun nga awagan ti... Ay, nagado ka nga. Ay, Berta, agbalbaliw kan. Ada ka diti asawa manong? Awan mo ni Berta, api ka di.
Singre ko maiti utang na kanyak. Naku nanay tayo, mapan ka namang sapul iti at the generator na. Mapan siguro makicharge Anya? Ay na, talaga sana makaan-anos na diya aberta iti brown out. Sana nga may namawagan ti lalaki na. Ha? Anya tibagbagam? Anya lalaki? Ay kuha. Ay awan dahi kay manong tinyong. Ang akulaan. Ibagam tipod no. Anya lalaki. Mala. Alaman langan. Tapno amuam. Nabayagan nga dalalaki ni Berta. Ah, Iso akas lang na siliyan ti ubet na ita asaan na makatal na. Ta saan na kami na maawagan. Gapo iti kawan ti kuryente. anya? Wan, pudno ti pagbagag. Ure asino dito ayan tayo ti pagdamagan. Kita amuda ko nagtuman. Amin na tao dito ayan tayo kat amuda tayo ta. Nasaya at nagawid kasi ka, Berta. Ne, apay ang kasta tilangan timyong. Kan apay nga agungungot ka. At dapay laganas mo nga agdamag. Ha? Alaam amin akawas mo ta pumanawan. Ammo kunti amin maipapan iti lalaking Berta. Iso asaan kan ang makapaglibak pa'y. Lakay, anya ka din dagita nga ibagbagam. Awanan ti ado pa sa usano. Di ko na, alaam amin akawis mo ta pumanokan. Makidan na ka ni ti lalaking no iso. Anya? Isumot laga ay makasta unay arurod mo. Gapula ang iti pa nag-brown out na. Gaputa saan mo ang makontak ti lalaking. Kasta ka din. Lakay, sana pudno dayta. Pangaasim ta saan ka kumamata basta mamatpati iti anyaman nga ibagbagat iti tao. Pangasim ta pumanawan. Diyak kaya't amakita ti pa nagruprupam. Panaw! Aw, apay dagita kawas nga imat mau Berta. Nana. Nay, hapay, anyat mapaspasamak kan ka. Pinagtalaw nak ngaminan ni Tim yung ijabalay mi, nana. Anya! Nana, pudno ti pagbaga. No asino nga tangamin ti awanan bayan na napanangidandanon kan kwa na iti anya ladita. Ha? Anya ti kayat mo asawain. Naman ngaminan nila kay ko ti maipapan kada kami iti boyfriend ko iti ili. Ay nakas na unay apungtot na kanya. Iso pinagtalaw na kun Ay na, daytan Apay, ada nga binayam, palimad asaan amaamuan. Kas kalanay yanak idikalman. Nana, jak amoy tano sa dino ti papanak. Aha, ambong ti agaramin iti saan anasayaat, ngam saan mukit din nga ambaw no anya ti aramidam ita. Ay dang nga, anya lakit deng. Anya ita Berta. Gapoy ti brown out, namuan nilagay mo ti aramid mo. Anya? Gapoy ti brown out, namuan namin ti tao nga iso nga umanungit ka, gapulaan ta saan mo ang makontak ti lalakim. Salwag ka. Ti ko namkit di. Sikat tinangidanon kanila kay ko. Iso akas taunay apungtot na kanya. Awanan kay tibain. Yes, of course. Aminat. Juan. That's true. Siya ang tinangidanon kan kuwana. Kaya't ko ama-amuan na, tapno ikanagay ti pagnagmam. Gapukan ka. Pinagtalaw nak nila kay ko di na oras. Papanak nga ro dita. Ne, ay kat mapan mo danunan at ilalakim. Ang mga nota generator na. Saan ka ngagparikot iti kuryente? Ay na, makapangariyat ka bakla.
Awan pa'y nasayat na aramidang. Oh, I don't care. Wala akong pake. Tinapatag. Kat na ipagkakinilakay mo, ti aramid mo. Aday ta, gapo iti kauungot mo, iti kaawan ti kuryente, na amuan lang nga ron nilakay mo ti aramid mo. Wan nga rod, Mari. Oh, anya nga ita, inaklon mo matlaangan nga daramid mo. Parikot ko itano sa dino ti papanak, Mari. Anya? Kasta unay nga minapungtot nila kay ko kanyak. Ay, kat aramid mo day tayo sa arumbang lang among ti aramidam. Agar aramid kan tumat. Ay, una yan ti kastoy ayang. Agawid ka kit di, takasaritam nila kay mo. Di mo kunaan amapan ka iti ang ti lalakim. Awan mo't la generator na dayjay. Sakit lang ti ulo, ti ipainakan ka. Anyan laki din. Aron nambay na ito'y dalikan. Tasaan pa yan nalinay na ito'y lutluto ang kabibing ka. Ang arunak mo't, kasi akto pa'y amang puypuyot. Sige, aron nampay. Unay kat nga mina. Tamasapol nga agluto kayo iti bibing ka kat nagregat aluton. Aron nam, kagluto ak pa iti latik na. Nagadulakit din aya. Imbag ko man, saan ka nariring aglut-luto. Kasya pulan anaimas da ito'y abibing ka nga arabida. Taisaw ti paborito day di apong mau. Mala, ikagalay ti bunong ti sabah tapno nananam. Daytoy ay nagngatumot daytoy bulong ti saba nga ipapaalan ni nanang. Diyak mat magawat. Andanangag ko Divina, Kasla ni Mario dayjay. Diyak mat makita. Ayan na nga ta. siyak na ito'y Divina. Saan ka makita? Ayan mo. Aglamlamula. Awan ni nanang mo. Madama nga glut-luto iti bibing ka. Imbaon nak amangala iti bulong iti saba. Ngamjak mat magawat. Sakto, tadak. Birthday day di apo ko. Isong aglut-luto ni nanang iti bibing ka. Jak mo maramangan day ta bibing ka. Nakagurugura na ninalang mo. Jak to pa'y makabad iti balayo. Sige nga Ruden Mangalakan iti bulong ti saba. Tagur-uray ni nanang. Divina, kasanok ang maramanan day ta bibing ka. Naluto matlaangan day tabibing ka, nanang. Idasar tayo nga Ruden, taramanan tayo. Aguray ka, Apay, kat agur-uray dagiti mangan akakabagyan tayo dita salas. Pangilasin ka iti iyatang. Kasapulan pa'y aya? Wala, tapno maramanan day di apong mau. Sige man laangan. Kita amjay napinta sa pinggan dita. Nanang. Mga alakapot na nitidang isit a sigarilyaw ta iyabay maun. Pangyatangak ngaya banda? Kat ijay paborito na pagtugtugawan idi si bibiyag pay. Ijay? Marlo, anya ti tantan awam dita. Awan manong. Ape anagado ti tao dita balay da Divina. Birthday ka no dyan nagawan nga apong da. Nay, dagitimot kakabagyan na dagita. Anya nga ti sagana da nga ta. Kat ano Nagkimasin niya maangot ko. Makapabisay. Bibingkan sa dayjay Manong, mapantamot ko mamakipanganan niya. Nagsungit to pa dayjay nanang ni Divina. Apay nga nakagurugura na tayo manong. Jak malambaw. Gapo siguro tanda kaya da itibiyag. Manong, ni Divina tayo. Nay, adamot imparabaw na ijay ruwar ti balay da. Atang tayo manong. Ay di mo padpadasin na mapanramanan da ita atang marlaw. Delikado akanan da ita. Manong, kita mo.
nakita na ta ni Divina. Kat... Pinayapayan na. Ay, kat payapayan mo ta. Hi, Divina! Kasta, isumam. Hi, Divina! Divina! Nanang? Apay nga umis-isem ka ngagmay-may sa di karuar? Ay, awan. Umunag ka. Taserbam, dagiti kakabagyan iti Diyos. Wan nanang. Nangikabilam, jay atang abibing ka para kani apong mau. Ijay man sirop ti punti kayo. Saan ka di nga ijay ti paborito a pagtugtugawan idi ni apong? Sir Babon ati Diyos dagiti bisita. Katwan mat nana, umin-inumdan iti Diyos. Mangan kamot na. Madamdam apay nana. Mapan ko pa'y kitaan dya bibingka nga inyatang ko'y jerwar. Ay wag. Abangan nukin nan mo ti asaon. Agsubli ka maladagaw, stagi kalunkon ka. Marlo, adaited ko kan kabibing ka. Tapno maraman ang mata. Ay, no. Nagsayatay. Maramanak maglangan dahil ta bibingkam. Oh, adtoy. Nagaduman. Napuno mo dati pinggalan. Kanamon. Ayos At ako'y kutsara na. Thank you, Divina. Damdamagan gayam itay. No kasanom amaramanan day ta bibing ka. Amok akayat mo day ta. Isungamin dahil ito ti paborito sila. Sige, aguma ka amangan. Kasano ngay gayam di idardarirag ko kan ka ammo na. Ha? Anya day chay? Dahil mat ayat ko para kan ka, Divina. Diyak amo Adamat ka dinamnamak. Ada? Anya? Kanamkit din day ta abibing ka. Ibusam day ta. Ay, napadanan day jaya babae. Divina! Divina! Ayan mau! Awan dito ni Divina, nana. Jab-jabaga kayakin ka! Kasanaw ka dito imut balay ti turong dayta rupa am nga oray mula ipukpukaw, nana. Kahit apangan mo adangay di ka balayaw. Apay ko mga da dito'y balay ngay. Kaswan kayo iti holdapeng! Saan kang agsaw iti kasta, nana? Dakas ti agpapabasol. Marlo! Marlo! Ayan mo ya! Napanan na mga tanday ya tao. Taparigatin na pa'y mapagbirokin di tao. Marlo! Manaw! Apay napan na ya? Di talaan, manaw. Kita man day tangiwat mo. Noon niya ti kingkinan mo. Ay. Hindi mo napunasanan. Nangan kan sa mo iti bibing ka. Niramanak lang mo di bibingka ni Divina, manaw. Ha? San ka man nga agsaw iti kasta? Tama nga numanggag na ka dyan nanang ni Divina. Anya ko matidakis na itimbagak ngay. Di ta ulitin na pala. Agulimag ka man. Kit ingkapunasan day tangiwat mo Kalanlanay. Sila ka lang. Nagarabitan niya. Napanam si ka, Divina! Di talaang nanang. Ikay ka pa nga birbirukan. Kaslaak matlaubing nga birbirukan yu. Yagayam kaya't abapan ka di takaroba. Kaya't dakmat nga ikulkulong dito'y balay. Gaputasaan ko kayat nga agaram-aram kan ka di takaroba tayo mamirmiraut.
Unay mat dayta pa ng tagibasit yun itipada yung atao, nanang. Ay, pudno ba ti bagbagak ka? Anyalagan nga iti biyag mau no dayta ti makagasat mau. Anya tinagan dayta karuba tayo aya. Marlo tinagan na, nanang. Marlaw no marlaw. Diyak kaya ta dayta ti maasawam, di bina. Katno ko na da ka aruba first before others. Nagkunay ti dayta? Basta, nangag ko, nakangagama. Adaman lang ti damagak. Anya dayta, antay. Apay pudnaw ti agwarwaras a chismes. Chismes. Anya dayta chismes, antay. Kinan kanomot ni Marlo ti bibingka ni Divina. Shh! Ako libag kayo, antay. Ne, apay, madi nga ibaga. Saan yung ulit-ulitin nga ibaga dayta, antay? Saan na punto dayta? Ne, kadno kinan naakit naskan nga agkasardan. Ay nantay, saan mo nga iwarwaras dayta? Tamahay blood ginanang ni Divina. Ay, ang pudnaw. Awan ti kinapudno na dayta, antay. Isuasan nyo ko mga istoryal. Apay, sa dinaw ti papanam. Siya ka ti kasarsaritam. Sino pa nga ti kasarsaritak? Kasi kalang ba't ti lumabas dito'y arubayan may. Ay unan niya. Kanya ti madamag. Si kakang ti ano ti amo na chismes. Ay, pangasay, tadi mo damagay. Pilpilitak na tuwirik na kasan nga ibagakan ka. Ibagamutan ah. Saan nga raw? Inkapat konting ewat ko. Ibagamaon. Kanya laki din. Ibagakaon. Wala. Sigay, dagdengdengagak. Ay, agdin dinamag dito yung lugar tayo. Akin na ni Marlaw, tibibingka ni Divina. Anya, nangibagay ti dayta. Ay, na daw, timagis istorya. Divina! Divina! Apay ayamat nanang. Pumanukkaw kayo. Kababain. Agpudno ka. Ha? Anya ti pudnok? Apay nga impalubos mawakin na ni Marlaw dahi tabibingkam. Anya? Hika ti pag-iistoryaan da dito'y lugar tayaw. Nakababain dahi taga inaramid mau. Nanang, kastoy ni Ay na! Ayan dahi ta lalakay. Diyan ka mo ah. Mapanta ka sa rita, itamat laang. Intan! Nay, apay ngagkatawa ka. Saan kaya mabutay nga da kayo kini Divina ti pag-istoryahan dan? Kasla kami artista manong. Ay, saan ka pa lang nga mabalin arumwan? Tabi saan may? Apay, kaya't mawapatayin na kajinanang ni Divina akas latigray. Saan ko akabutan? Ay, atik mo ni Divina. Ay, agar aramid ka. Nakdira ko na. Ha? Takderam itiyan niya. Pudnungot nga may ngagpay so akinan ko di bibingka ni Divina. Nyalaki din. Marlaw! Ha? Manong? Daytan di bagbagaking ka. Marlaw! Tanda ka di basol ko? Ninanang man, agawid tayon. Ay, saan? Ay, sika, awan babain mau. Nay, di mo magkumay todo-todo ni ading ko ah. Manong, baya mo. Amin na kung tibasol ko. Anya basol? Ay, tumanda ka, Divina. Ika, agsao ka. Agsao ka! Nana, pudno akinan ko ti bibingka ni Divina. Pagkasarap to yan akaw. Pakasaran na dagos, nana. Nas ka na takdaran na tidayaw na. Uwin ka ti. Pakasarak ni Divina. Oray itapa yun ano isot katyo. Nyalaki din.
Asar kayo gaya ba kini Divina? Unan tay. Good, thank you Thank you, itay. Jay inwaras mo at chismis. Kanaid jay bibingkanting. Apay pudnaw. Unan tay pudno. O magtidakas na, baro kan balasang man ni Divina. Ninalang na lang mo ti kontrabida. Ang awan maramidan na antay. Sige, panawan ka pa'y dita. Tamapanak man makichismes. Adan tumanan ba istorya ka? Nay, Mare, apay ngagwalwalis ka katrabi eh. Ha? Tapay ko, Mare. Dakas ka de? Kasla saan ka matabak-bakutan? Anya? Apay, saan aya nga imbaga tinaganak mo amay parit ti agwalis itirabi eh? Pamati la titatao idi ang gaday ta kumare. Di kan tumat ngamin mamate. Dakas nga ro ti agwalis itirabi eh, ta iwalwalis mo ka no ti swerte. Nagado ko nga. No kayat mo nga agswerte iti biyag, mamati ka iti ibagbagak. Awan mat mapukaw kan ka no agtungpal ka kit. Tsaka mukan ka kumare. Anya? Pangasi man na sa anak nga iramraman ka nagiti pamatin, asaan mat nga anak kapapati. Anya laki din. Ano dyan nangig kung ay bagbaga ni Aida itay? Bakit? Kunana, adakas ka no ti agwalis itirabi eh. Ha? Para kan kwa na katdakas, takas la ka no iwalwalis ti swerte ya. Naggadukit nga amo na da dyan nga kumarim. Iso siguro ati pa nakabilin dagiti apong na. Ngam no siya, anya aga po sa anak nga agwalis. Kat nagadungarod ti wara dagiti ubing. Isuman. Patsin mo da dyan kumarim nga. Depende la tamot ati pa nagtrabaho kan pa nagagat no maipapan iti swerte. Punreta bakit? Sana maal-ala iti saan apa nagwalwalis iti labi iday ta. Anya lakit din. Ay, dayjay at Jenny. Iso nga awan ang asin suwanda iti biyag, gaputasan da apatyan ti may bagbaga kadakwada. Ne, anya ka di marinday tang ibagbagam si Kaida. Apay manen anapan kadagiti karuba ti saritaan. Idi rabi nga men, nalabsak ni Jenny nga agwalwalis. Imbagak kan kwa na, adakas ti agwalis iti rabi. Sana mamati. Anya? Kunaday di apong ko, dakas at talaga ti agwalis iti rabi. Tamay walis mo kano ti swerte. Tila da kamot Aida. Nagadulag manen nga. Ne, tamay sa kamot. Ibagbagak lang arudan. Awan mat ti mapukaw no bilang tatong palam. Jak amuken Kaida. Apay malaala ayat ti sana panagwalis iti rabi ti swerte. Ha? Depende la tamot ay di kinagagat, kin kinasarot ti tao. Anya lagi din. Ale, may isa kamat kumare. Ha? Apay kumare. Agwalwalis ka rabrabe eh. Anya? Tapay kuma. Daki sa iya. Awan lat nagdumaan yo ni Jenny. Ha? Apay, saan aya nga imbaga dagiti naganak mo adakas ti agwalis iti rabi eh. Dakas ti panagwalis iti rabi eh. Takas lam iwalwalis ti swerte. Si Kaki Dimot kumari Aida. Anya nga kumatidakas na ti panagwalis ko itirabi eh. Kita dungarod mo ti wara dagiti ka anak ha. Kat mabalin mo mat nga ipabigat. Si ka talaga Mari Aida. Apay nga ipabigat ko pa ilaan nung mabalin ko mag-aramidin itan. Patpatim mo day ta. Ay, awan at talaga tinagdumaan yo iti dayjay at Jenny. Ako nakmanan. Pamati lang dagiti sadot at tao diti bagbagam kumari. Agawid ka din. Nagado ka nga. Natatagwali sa mampay. Tasakan. Ay! Adaman ti saludsudeg kada kayo, nana. Ha? Anya dayta? Apay, puno ka ti bagbaga da nga Aida. Adakis kami ti agwalis iti rabi eh. Anya?
Iso mga minti kanayon na nga ibaga. Saan lang nga siyak tinang ibagaan na iti dayta, nana. Adu kami. Manyan laki din na dyan nga Aida. Depende lang tamot Kanayon na nga ibaga at ipanagwalis ka no iti rami Kat malas. Takas la ka no, iwalwalis ti swerte. Karugit na kajay. Saan mga swerte nga Patsam mo na dyan nga Aida. Iti na ito akinabakit kaon. Awan pa iti napuotak ang nagmalas iti biyag na. Gapo iti panagwalis na iti rabi Anya laki din. Isumot lang kiti kunak. Ngamda dyan nga Aida. Ipaturay na ta muna. Ay, patpatsam dayjay. Awan pa iti nasayat ang maisuro na iti pada na aparswa. Salbag. May samot dayjay ang nagalas a bakla. Iso siguro nga awan aasensuan na itibiyag, tamay samot nga awan denggen na sao. Ne, tairamraman mo manin dayja bakla. Apay manin aya. Binagaak adakas ti panagwalis iti rabi Ngam, nakadkadlaw iti rupa na asaan amamati iti bagbagak. Anya? Kurang lakit katawaan na ti bagbagak. Jak amukin kay da. Naku na madayta tibilin da di apong mo alakay. Dakis nagwalis iti rabi. Ngam dayja nga apong mo. Nagswer-swerte aya iti biyag na. May sakamat! Yeah. Imbis apatsyong ti bagbagak. Kas kalamangin insulto. Kasla kay lakulto. Saan ka ngayon insultuan ay da? Agsalsalod sudak laang mo. Anya laki di dahi tuyang. Sardangan nakman di no? No saan mo akayat amadusag ka? Ah. Ay, panawan naklangan ditoy. Salbag kakit day. Kaslasan kayo mo't abak-baketan nana. Nay, adya ka din day tangay bagbagam Aida. Apay, saan nyo nga mo adakas ti panagwalis iti rabi Ha? Apay, saan nga insuro tinaganak yo ayaday ta? Agwalwalis kayo kay rabi Iwalwalis yo lang ti swerte no kasta. Dadaan sa mo ti ulo Aida. Anya? Bakbaketan ako, ngumawang pa tinapuot ka nagbalin amalas ti biyag na. Kapulang iti panagwalwalis na iti rabi Anya laki din. Apay, saan nyo ang makita dagita bagbagiyaw? Nagpapadaan nyo kada bakla kunday jay at Jenny. Saan nyo nga mo ti may suraw? Adya, siyak pa ya talaga ti sana pa isuraw. Ay puuna yan. Dita kay manlangan? Ala, agwalis kayo latang agwalis. Tapno ad-ad-dapay nga agmalas kayo iti biyagyaw. Ay, di kay ammo ti may suraw. Masaya ta nagawid kan. Narabyan ka manay. Apay aya, inuray nakpailaang. Di ka pala imuna naturog. Inuray ka talaga, tainuray ko king katiwara, Jessilyn. Anya? Unay kan ayda. Nangan ka iti nagsasamit, Jessilyn. Sakit saan mo at dinalusan. Nubigat ton. Anya ano bigat ton? Ay salbag ni. Alangan amaturog kay jay. Ado tiwaraan na nga ng timangga kas kadaan niya jay. Nagwaya nga min dito kusina. Ngumno apay nga ijay kapay laang anapanangan. Nagadu ka taparikot mon? Ibagbagak aya si katimang dalos katsyakmat. Alang arob, inkadalusanan. Hindi. Apay, may isa ka mat asaan mo nga amo adakas ti panagwalis iti rabi Isungarad ako na ngayon bigatan. Anya? Kas iti kanayon ko nga ibaga. Dakas ti panagwalis iti rabi So ngayon bigatan adalusak day jay. Mauwatam. Lakay! Lakay! Umay ka man ditoy! Darasam! Awaya, rabrabi magkagpukpukaw nga. At simra ka nagdakkel ako tong dito'y lapayag ko. Anya? Marikirik na ka talaga. Nagdakkel ako ton. Basol mo mutlaan day ta. Imbagak nga mingkin ka adalusam tinanganam. Ngam nagado nga ibagbagam. Dakas tagwalis itirabi kong kunam.
Anya lakit dinaya dino. Sinarek lang arudan ti kuton tilapayag ko nagadupay lang nga sasawaman. Pudno mo ti bagbagasan na ya. No dinalusam kumati nanganam dito'y sila. Awan kumati nakuton dito'y. Naturong kalatta dito'y nga oras saan mo pa at dinalusan ta ko na madagis nga rod. Anya nga ita. Sinirret lang nga rod ti kuton na talapayag mo. Ha! Awan na talaga ti sir-sirbim nga asawa. Dinakpayam mo nga sakit. Salbag ka. Alamat na. Tulungan na kung dito'y lapayag ko. Hey! Makamuka di talapayag mo. Dahil ti ganabam iti pamatim ama iparit agdalaw so nagwali si tirabi. Di pala. Mapanaming ako itong talapayag mo. Nyalaki dyan. Nana, pangasim man tatulungan na. Nay, apay ay daan at parikot mo. Ipigpig samtiag sa una na. Diyak kunay mangigti bagbagam. Apay natulong kan. Un nga rod, nana. Anda nga min simbrek ako ton dito'y lapayag ko. Sapay nagdakkel ako ton. Anya? Hindi larabiin, nana. Nagsakit na talaga ti lapayag ko. Sapay day dyan matadino. Awan bibiyang na kanya. Di nakpay matulungan mat. Taapay nga men. Anya trasaw no apay anakastrek ti kuton di talapayag mo. Kwa nga min, nana. Amo yung matan. Dakas ti agwalis iti rabi eh. Iso ako nak nga ipabigat kung ti panagdalos ko iti silid me. Naturog aklatay jay. Ngamni, simbrek matan ti kuton dito'y lapayag ko, nana. Ay dapaw ay da. Day tanto mga men ti patpatsam. Pamatila day tanagiti tattao asa daw. Anya? Day tanto mga men ti mulmulam iti panunot mo. Anya nga ita. Gapo iti kinasadot mo. Agparikot ka lang araw. Anya laki din. Nakadamagan mo't iti day talakay. Di tama na kaluba. Anya laki din kat gunggo na. Nagkunang nga men asaan na awalisan no nasken mo't adalusan. Amumitin na dyan ako malim. Mamati la unay adakis ta agwalis italabi. Tama iwalis ka no ti swerte. Anya nga ita, no kinutong tilapayag na. Isukot tinangipaikan ko na ati pagparikutan na. Tangal ket. Kat, naikat nga tan ti kuton ni tilapayag na. Saan pa ka no? Baka gay ay ayam pa lang di unig Isumit ako na nagiti kaluba. Adda adi tabalay da nga agpalpalikot. Gapoy tidakkel ako ton nga day tilapayag na. Kung kuna damit. Anjala ket. Sumungsungat ka pa ilang nga maagkat-katawa ka. Anyat gagaram dito'y balay, kumare. Nadamag ko nga men, asinerak ka no ti kuton ni talapayag mo kumare. Iso ngay mayak. Anya? Anya kumati kakat-katawa iti dayta. Makakatawak aga po iti aramid mo, salbag ka. Ay, di nakpagpungpungtutan, Jenny. Awan ti nakakat-katawa iti araramidag, Anya nga awan. Ay, apo aya mare ayda. No saan kumaga po iti pamate, mapamati ti sadot, awan kumati pagparparikutam ita. Anya? Ipigpig sam ti agsaw, tadyak mangag. Di ko na gunggulam! Anya? No kasapulan agwalis nga man iti rabi agwalis. Tapno saan ako tunan? Saan kat aday ta pamatim ti pangpangrunam? Anya nga ita? Problema lang ti impay na. Aging ka ita, adapay lang ti kuton di talapayag mo. Anya laki de. Kaya't mo asawan. Napan ka ibalay da, kumare. Wan kumari, pinasungadak ay di makapainsulto ang katawa. Ay kat nainsulto mo't lang, bes. Ay kadun bes. Amumot tanti panagat katawa kat makapainsulto, bes. Ay, gungguna na kit di Kinasadot na lang da dyan. Iso asa na makawalis iti rabi. Ay putno day ta, bes.
Basol na kadimot laang. Nga pa yan nakastiro ti dakkel ako to ni tilapayag na. Pamati ti sarot at tao ti patpatsin na. No, ado ti warna, apay kiti nasaan kang agwalis. Tsak manamukan ko na. Siguro. Itaan ako tong tilapayag na agnakam mo siguro, bes. Nog nakam abes. Ngam no saan latta, ang mga no inton sumaruno, kat saan lang alapayag na ti kutunan. Ang mga no ti silang ng tumutan. Anya? Katwan mat, no sarkat ti kutun di mabagbagi na, jaklam mo na, yan niya laki di. Kumusta nga, kumari Aida? Si kamat gayam kumari. Wen, ako nga. Di mo kunain na nakutun mo day tamatam. Iso asan na ko na may lasing, salbag. Si kakit di man. Ang ko, medyo ipigpig sambasit na panagsaw. Tama ka no di ka unay mangang. Saan pa'y ngamin anay tidaktul ako tun dito ilapayag ko. Naiina, ti kunak laeng gungunam. Anya? Ti lang to mga min patpatyam. Surwam kay di nga dalo si Jabalayo. Aldaw manwin rabi, parbangon malam. Anya dita. Ha? Ita, day talapayag mo ti kinuton. Alangan kay di mga orayan pa ilanga, day ta silang mo ti makuton. Ay, jalamon, pati kere, mapo. Jalam. Si kakit di mat kumari. Putno mo ti bagbagasan, aya. No day ta silang mo ti makuton. Ang mga nupanawan na kanila kay mo. Iso asan mo nga orayan na mapasamak day ta. Surwa mo ti agdalos. San adakas si panagwalis iti rabi. Ti dakas ket ti kinasadot. Nya laki din. Đậu là bạn nhiều nó biến thái nhất. Anh thử vô cái tuổi như em đi, anh áp lực. Ủa anh vô thủ em được anh vô đó anh mừng luôn á. Rồi em vô thủ anh đi em biết. Ok. Đồng chí Mai Vũ Đạt hay Nguyễn Mai Vũ Đạt, bị cáo Mai Vũ Đạt phạm án gì rồi, cho án gì đi luôn anh. Bị cáo rồi vận chuyển trái trái phép người ta dân tộc mèo gọi là bị mèo chứ bị cáo gì. thì đúng rồi. Người ta Nói chứ muốn con gái này ăn cưới mà thằng bao nhiêu tuổi anh mới cho? hả? Trẻ quá thì nó không lo được đâu má. Khi nào nó có sự nghiệp, có công ăn việc làm rồi nó quen ai quen. Không, ý là nó có ăn hay làm đến 25 tuổi, 26 tuổi rồi, nhưng mà theo anh á thì anh sẽ cho phép đừng có nghịch anh. Hư này, dễ đấy. Rồi nha. Thì ý là bao nhiêu tuổi anh cho con gái anh, cái thằng ví dụ mà thằng 30 tuổi, 40 tuổi thì sao? Ý là bây giờ em thấy con gái người ta cưới con gái trẻ, cưới vợ trẻ khá nhiều mà. Thì luôn á, hai bên hạnh phúc bình thường luôn á. Tại Đâu vì liên quan. người ta bây giờ Ủa ví dụ mà Người ta mình phải đi theo người ta anh đang là phụ huynh mà anh biết sao? Ủa vậy hơn 15 đúng không anh? Hơn 15 tuổi rồi. Đâu 5 tuổi không? Sao không? Nhưng mà Không. anh rất thân thiết là Không thân thiết với ai này. Không, thương yêu con gái một lần sao Không không? thương, không thương yêu. Bởi vì là có giới hạn độ tuổi rồi. Dị hạn, dị dạng, dị hình không được đâu em. Ủa sao? rồi ok. Hơn con gái anh 15 tuổi chứ phải hơn 15 tuổi đâu làm Vậy vậy. bây giờ nhỏ hơn thì sao? Người bình thường không ai đi cưới người chữ độc gì cao cả. Rồi ok. Thì kiếp mà mấy bé này, Mấy bé nào? mấy bé chụp tới tới. Rồi giờ nè, tới cái mức mà mấy bạn trẻ hơn thì sao? Vì con gái anh đến lúc 25 tuổi nó cưới, anh cho nó cưới. Thôi đừng bàn nó nữa được không? Đấy là cái gì bé? Có cái chuyện hay nhất thôi Đó là là con gái Gì ai hay hơn nữa. không hết rồi. hơn người ta 5 tuổi được không? Ai hơn 5 tuổi? Ý là con gái anh hơn Tới lúc con cái Dương nó lớn tuổi cỡ đó thì Không có em, không phải nó nghĩ gì nó dưới đâu. ý là 25 á, em 25 tuổi. Hả? Ý là bé 25 tuổi rồi thằng kia 20 tuổi, 20. thằng 18 tuổi, nhà nó giàu, nhà nó giàu. Tương lai là chuyện khó nói mà. Ý là anh có chịu không chứ Đúng rồi. Anh em là vai trò của em đây là con nít là em hỏi người lớn nha anh. Tư duy tầm nhìn nó cao, anh nói anh tầm nhìn Đúng rồi. nó cao mà. Đó. Anh nhìn anh sao cao bằng em được. Rồi, anh cứ nói đi, tầm nhìn em chia sẻ À, đi. anh nhìn cao hơn cái gì? Đó, nói đi. Có gì đâu. Mấy như là đứa lớn nhất là luôn đúng không? Đúng. Lấy chị nhỏ hơn. Đúng. Tới mốt mà nhiều khi này, nhiều khi mấy như nó cưới chồng rồi, mấy kia mới 18 đúng không?
Rồi sao nữa? Chỉ Chỉ là là 3 tuổi tuổi mà, mà. con bé Như, con bà tuổi đó. tuổi hả? Ôi nhưng mà con Như Mày- nhìn nó lớn gì? Thiệt, không nhìn ra luôn, con bé Như chút xíu. Cho 3 tuổi rồi đó. Đó, 3 tuổi, 21, 24. Họ là sao mày? Họ là cái gì? thấy vụ nó muốn cưới chồng người Bắc thì chắc anh đâu. Không. Nếu cho lấy bà Bắc. Rồi nó bay ra Bắc là ở Thì, Trung Trung Quốc Quốc. Bắc nè. Đâu anh ơi. Bắc nè. Lấy ai lấy người Bắc em. Ha, lấy người Bắc mình mạnh lắm. Miền Trung á. Không em ơi. Đó, thấy chưa? Vậy lát nói họ là không có lấy ai luôn. Lấy con gái, cập nhật người ta. Cũng được. Đây rồi ai nói với ai cái kiểu rồi anh. Vậy Con rể ở đâu? Ai nói giỏi trong tôi tường làm vậy? để con rể. Không, nghĩ là nó quen con gái rồi sao? Sao? Ý là quen con gái rồi sao? Trời ơi, có kế hoạch rồi em yên tâm. Ôi, cái hạt quen gái. Có kế hoạch cả rồi, mình phải là người đi tìm hiểu người đối tượng đó, thấy không? Nói chứ anh có định kiểu bắt rễ, bắt rễ là kiểu có cái định hướng cho con gái anh quen ai chưa? Không má, giờ lo học. Cái thời con bé Như giờ là mười mấy, 15, 16 đúng không? Thời mà em mới chút xíu rồi ba mẹ em hay chọc em với lại nhiều người cái kiểu bạn bè hàng luôn rồi đó, thiệt kiểu nó em mất rồi. Giờ lớp 6, 7 là có bầu rồi cái gì? Ý em nói là gọi là mai này cha, Mai. nghèo quá, ý là có thằng Mày đào vậy đây Ai đào gì đây chứ? nó không có con rể luôn. Con rể đâu gì đây chứ? Có, đây, một ứng viên. Ai Ông chiêu trời, phu. ông trời mới chốt thì ngoại game nè. Chốt đánh hàng Để ngồi cạnh mình chứ. Vậy là có kẹp cơm anh. Em có kẹp cơm không? Anh Đạt không xứng ăn cơm em. Chốt không? Anh Đạt cái gái. Em có đồ điện điện nè, bộ điện răng điện điện tốt gì hả? Hằng, xuống dưới bắt làm cơm đây là. Còn gì? Em nữa. Anh này chưa dễ số kìa. Thằng Khánh này nói chứ vô bay tiền đó. Đang làm phải vậy. Nặng em xíu thôi hả? Đâu có tốn thời gian. Đúng rồi, xíu thôi. Mốt đi. Giờ Đang làm rồi. hẹn với chọn ngày chi bằng nhằm ngày hôm nay. Nói chung nãy giờ Lý năng tinh ngộ. nãy giờ là bàn về ai có khả năng làm con rể anh đạt cao nhất. Rồi nãy bạn nhắm một ông anh là sinh năm 96 rồi. 15. Sẽ anh làm hả? Anh làm Ghê gì vậy vậy? má, anh đi Sao? sao? Nghĩ tới nữa. Anh thấy gì? Chưa nghĩ tới luôn. Em hỏi gì ạ? Em hỏi vẽ. Hỏi vẽ đâu. Vẽ được cái này. Trẻ tinh tú. Đúng rồi. Để lần sau mua kem bút. Nói chứ Bút gì mới được chứ. Bút lông. Ý là anh Đạt nói mua cây bút gì mới được. Đấy gì vậy? Đấy gì vậy? Anh Đạt mới nói đòi mua cho em cây bút vậy mà bút gì mới được. bút bằng sách á hay là gì? Khổ. Sách gì? Mua cây bút. Sách của bạn cao nha. Em muốn cây bút gì? Cái bút. Cây bút á. Bút vẽ ra nước hay là bút gì? Em đặt ghi dạng anh hắn ghi dạng. Nói không này mà ngồi tắt sớm với ông rồi. Tắt âm cái audio này kìa cái nên tắt âm. Giải. Ý là bút vẽ ra nước. Nữa. Gì cũng gà nữa. Mua gà ngồi giữa này nè, trời đất ơi. Ý là bút vẽ ra nước là em vẽ mấy cái tranh màu á. Giá Là cái bút giá bút tốt nước mà á. cô á, để được ngồi giống chung thì Vậy mà. xin Phải cô đó. cho em ghép trận. Chứ đợi một năm mà không có giúp nhận được. Phải Đấy, năm đầu đã bỏ lỡ rồi. Như Tại vậy Hằng này. ngồi đó tí là 11 mình nhiễm anh Đạt luôn á. Đấy. Hút ra là toàn là thịt kỳ. Khó lắm, lá đậu hơn Hút tập theo luôn á. Trời ơi, đầu ai dài tóc người đó hôn. Gì ở đây? Ý là ai Tóc tóc đây, cậu lên đây chịu được. ý là ai em biết sao không? Ai anh đã nói là ai tóc dài thì nó ít LC nhiều. Ít LC. Tại gần như ảnh hưởng cả một cái Mẹ nữa. nét luôn á. Em đừng quan tâm, em cứ nói kịch bản đi, kịch bản nói gì? Nó đang nói gì? Mấy phút bệnh Ủa, coi. tôi treo 8 chấm đọc nó ra. 7 phút rồi. 10 phút rồi tắt rồi. Chứ anh Đạt cũng suy nghĩ đi á. Lựa chọn giờ như là Anh Đạt không có lựa chọn, anh Đạt chọn hết. Anh Đạt. nghĩa là biết giận biết ta trong trận trong thắng mà. Đúng rồi. Ý Nói chứ là nè ơi. bây giờ anh Đạt hết trẻ trâu rồi, anh Đạt lớn rồi, anh Đạt chọn hết. Chọn hết rồi. Còn anh thiếu gì cái thứ lựa chọn em, chọn hết là chọn sao? Thì giờ em có cho anh Mình phải có phân loại. không em có ba ông gì? Ba ông gì? Không à, anh cái gì mà khác anh. Tính ra là chưa là anh Đạt phân loại luôn á. Anh đưa vào phân loại rồi Hoàng. Đúng không? Vũ sinh học.
Gửi xuống đọc like. Thì đáng là Gửi điện thoại đó. Nó thấy là hồi buổi trưa là anh Đạt vô một bàn cái mở lên là new folder đổi tên thua. Nhưng mà hai tới lúc là đổi tên là chim thua nè đó không có gì để nói với Đạt nữa. bản quyền copyright ui Tú giờ nó nhẹ dữ liền. Mình chưa nói chứ, ví dụ mốt con gái anh đi hết hai đứa. Đi đâu mẹ? Cứ chồng nó chậm cha. Anh gì cũng nó quen gì thì đi rồi đi sao ta? Phải không? Phải cái lúc đó chuyện nó không? Cái anh thôi đừng. Cưng. Đừng có làm gì đó hốt nó mài. Hỏi cưng nó như trứng vậy. Mình khóc thôi chứ. Nhưng ba thằng cũng khóc đâu, gã đi mà cũng khóc. Bắt rễ mà. Bắt rễ luôn. Vậy có rẻ không? Cái đó là trước là tụi em hỏi thằng rồi là em nó cưới á, xong rồi nó có về gì? Cũng đạo Đồng Nai không? Nó nói thôi, nhà đây nhiều bây giờ nghe được gì? Nhà nó chắc gì bự hơn nhà em. Nhà nói Đâu? em Có đó. Vậy là Không rồi cái anh có muốn con khổ không? Không thì cho một căn nhà giống nhà đi. gì? Làm cái nhà mà cho Dạ hơi bị nhiều nhà. nhiều nhà của ta, nhà của khu phố liên quen với nhà. Ý thì nói là có muốn con gái đỡ khổ thì cho đứa con trai. Em mới cho quen với Mr. Beast lấy 1% của cái kênh của Mr. Beast là đủ. Mr. Beast là đủ giàu rồi đó. Mr. Beast Việt Nam đúng không? Không Không à? Mấy đứa Việt Nam cho 10.000 em xôi thấy mệt rồi đó. Không đủ tiền mua xôi nữa. Nói chơi anh Đạt ơi. Không có Bớt gì. bớt. Lẹ số lẹ. Đấy, bắt đầu nói chuyện rồi rồi nha, thì khổ. Rồi ok, không giỡn. Nó tán này. Bình thường em có nghiên cứu nào đâu không vậy? Thôi nói giật nói chứ làm. Làm gì? Em có một cái tên này. Tên Chữ gì? K. Coi nhạc mẹ không? Chữ H. Không hát ở đây. Chữ bờ, không có chữ bờ nào ở đây cơ. Mấy phút rồi sao? 9 phút rồi 10 phút rồi 10 phút rồi 10 phút rồi Ok, bye. tắt luôn hả? Rồi